Уӕ хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студи Гукаты Ирина ӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Зӕрдыл дарын ӕмӕ кад кӕнын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн Ног азы бӕрӕгбон арфӕтӕ ракодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Цымыдисаг ӕмӕ ног хуызы аивадон архайд республикӕйы байгом равдыст «Вернисаж года» сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой куыд ӕрыгон, афтӕ фӕлтӕрдджын дӕснытӕ дӕр. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны боксертӕ архайынц егъау ерысты, ӕвдисынц профессионалон техникон цӕттӕдзинад ӕмӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло парти Иугонд Уӕрӕсейы исӕнуаты фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Адӕмы фарстатӕ баст уыдысты ӕхсӕнадон цардимӕ. Афтӕ Дигорайы цӕрджыты фӕнды, цӕмӕй сӕ горӕты цы бырондон ис, уый ӕфснайд ӕрцӕуа, фӕзуат та сног кӕной. Сергей Меняйло сын зӕрдӕ бавӕрдта, куыстытӕ кӕй райдайдзысты ӕмӕ 2035 азы кӕронмӕ кӕй фӕуыдзысты. Толдзгуны цӕрӕг Хӕмыцаты Хадзымурат дӕр райста разыйы дзуапп хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан куыд загъта, афтӕмӕй паддзахадон программӕйы фӕлгӕты Толдзгуны ӕвӕрд ӕрцӕудзысты доны хӕтӕлтӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕн ис сметӕ ӕмӕ паддзахадон экспертизӕ. Мӕздӕджы районы хъӕу Малгобекы цӕрӕг Магомед Тажидуты та фӕнды, цӕмӕй цалцӕггонд ӕрцӕуа Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕн. Мӕздӕджы районы разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ федералон программӕйы фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты фидӕны аз. Камбилеевскӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамонӕджы фарста та баст уыд сӕ бӕстыхайы бындурон цалцӕгимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта 2023 азы фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Кӕрдзыны скъолайы ахуыргӕнӕг Парсиаты Маринӕ та республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта, сӕ ахуыргӕнӕндонмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый заууат уавӕры кӕй ис. Дзуапдӕттӕг комитеты куыд загътой, афтӕмӕй дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нысангонд сты фидӕн азы апрельмӕ. Ӕппӕт фарстатӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд бӕлвырд дзуӕппытӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ кӕнынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттимӕ сӕ бӕрӕг кӕндзысты хӕдзӕртты хӕстӕгдӕр дыууӕ боны. Абон сӕ суазӕг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ Магкаты Исрафил ӕмӕ Хъарадзауты Дзастемыр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ акци у ӕрвылазон. Ахӕм хуызы партийы уӕнгтӕ уӕлдай хатт сбуц кӕнынц ветеранты, уыдон дӕр сӕ стыр бузныгӕй баззайынц. Хуыцау саразут, еуӕй-еуӕ цӕрмонийӕ Ачы дыууӕ бони бацӕуджан нӕ ветерантӕмӕ, расин арфӕ кӕнджан сӕ рӕсугъд цардбӕл ма мӕнӕ нӕуӕг анз ӕрцӕуй, ма мӕ фиццагидӕр нӕ хестӕртӕн райарфӕ кӕнун фӕндуй, хуӕрззӕрӕ кӕнӕнтӕ, сӕ кӕстӕрти хортӕй ӕфсӕст куд уонцӕ, ечи амондджун Хуцау раттӕд, сӕ хӕдзари рӕсугъд ӕгъдаугин кӕстӕртӕ куд уа, ечи хъаурӕсун Хуцау раттӕд. Республикӕйы цӕрджытӕй се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразыны фарстатыл ныхас цыд сӕ хъуыддӕгты фӕдыл советы ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис ацы азы 11 мӕймӕ адӕмӕн куыст дӕттыны республикон службӕйы специалисттӕ бацархайдтой 5000 адӕймагимӕ, се нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, ахӕмтимӕ. Уыдонӕй куыстагур бацыдысты 650 адӕймаджы. Профориентацион лӕггӕдтӕ та бакодтой 573 адӕймагӕн. Ахуырады къабазы кой куы кӕнӕм, уӕд профессионалон дӕсныйады чемпионат Абилимпиксы цудыд ӕнӕниздзинадимӕ фӕсивӕд куыд студенттӕ, афтӕ скъоладзаутӕ дӕр ӕнтыстджынӕй архайынц. Ам компетенциты нымӕц фӕфылдӕр кодтой дыууӕ хатты ӕмӕ ныр сты 12. Ацы аз дзы бацархайдтой 76 адӕймаджы. Автомобилон фӕндаг Джызӕл, Хъӕрмӕдон, Дӕргъӕвс, Дзуарыхъӕу рацарӕзты фыццаг къӕпхӕны фӕстӕ байгом. Куыстытӕ цӕуынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты ӕххуысӕй. 11 километры дӕргъӕн хайы рацарӕзты фӕстӕ Хъӕни, Хохы Саниба, Хъӕрмӕдон ӕмӕ Дӕргъӕвсмӕ ацӕуӕн бирӕ фенцондӕр. Кадджын мадзалы бацархайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ног фӕндаг федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ацы фӕндагыл цӕугӕйӕ бахӕццӕ уыдзынӕ зындгонд туристон объекттӕм, Хъӕрмӕдоны суармӕ ӕмӕ Дӕргъӕвсы ӕрхмӕ. Ацы аз сӕ бабӕрӕг кодта сӕдӕгай уазджытӕй фылдӕр. Ардӕм раздӕр уыд зын ӕрбацӕуӕн, уыимӕ ма бирӕ рӕстӕг ахста. Сахат ӕмӕ ӕрдӕг цӕуын хъуыди пырх фӕндагыл. Ныр та 30 минутӕй чысыл фылдӕр рацӕудзӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрбахӕццӕ уыдзынӕ. Основная задача в туризме – это сделать доступным места показа. Даргавс стал ближе благодаря этой дороге, так же, как и другие населенные пункты. Доступность инфраструктуры туристской, вернее, объектов интереса туристов, она стала намного лучше. 11 километры дӕргъӕн фӕндаджы хайы рацарӕзт райдыдта мартъийы кӕрон. Ӕнӕхъӕнӕй раивтой уӕлцъар, сарӕзтой ӕртӕ хиды, былгӕрӕттӕ сфидар кодтой. Ӕдасдзинады тыххӕй бакодтой инженерон куыстытӕ. Фӕндаг байгом кадджын уавӕры. Мадзалы бацархайдта Дзанайты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы фӕндаггон инфраструктурӕ рӕзы. Ахӕм нысан сӕвӕрдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Качество жизни граждан, которые проживают в населенных пунктах горной части нашей республики, также это и туристическая, значит, инфраструктура развивается. У нас очень много туристов посетило по результатам этого года нашу республику, больше 1,5 миллиона. Поэтому мы должны максимально предоставлять тот комфортный продукт для качественного проживания, также и качественного принятия наших гостей на территории республики. Над этим мы будем дальше и работать. Объекты баззад асфальт кӕм нӕма сӕвӕрдтой, ахӕм хай. Йӕ дӕргъ километр ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Уый уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг у. Вот эти 1,5 километра, грубо говоря, они еще во льду внизу. После геологических изысканий там еще мерзлый грунт. Ну, частями, значит, лед, чистый лед. Вот. Поэтому на сегодняшний день проектное решение было таково, что ну, сделать его как в гравийном варианте. Значит, специальная смесь, цемент, щебень, песок и уплотненный на сегодняшний день она, ну, конечно, не в асфальте, но в дальнейшем после стабилизации грунтов будут, значит, завершены и эти работы по укладке асфальтобетона. Рацарӕзт цӕуы ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты национ проекты фӕлгӕты. Дарддӕры къӕпхӕн дихгонд ӕрцыд дыууӕ хайыл ӕмӕ ма сараздзысты 22 километры бӕрц. Фыццаг уал Дӕргъӕвсы онг, дарддӕр та Фыййагдонмӕ. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕрӕзтӕ ссарынмӕ. Зазойты Фатимӕ, Томайты Алана, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмон фронты ӕппӕт тыхтӕ уӕлахизы тыххӕй. Ног азы къӕсӕрыл Адӕмон фронты регионалон хайады минӕвӕрттӕ радон хатт гуманитарон ӕххуыс фӕхӕццӕ кодтой Донбасс ӕмӕ Запорожьейы областтӕм. Президенты змӕлд регионы администраци ӕмӕ цӕрджыты номӕй сӕрмагонд проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой хӕдтулгӕ УАЗ, ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс, хъарм дзаумӕттӕ, сабиты фыстӕджытӕ. Гуманитарон ӕххуыс республикӕйы парламенты депутат Андрей Поповы архайдимӕ радтой батальон «Шторм» Осетияйы ӕфсӕддонтӕн. Хӕдтулгӕ УАЗ «Патриот», квадрокоптертӕ, тепловизортӕ, бастдзинады гӕрзтӕ, санитарон хызынтӕ, ӕфсӕддон техникӕйӕн хъӕугӕ хӕйттӕ, ирон чъиритӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Се ххуысы хай бакодтой Мызуры цӕрджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникум, Алагиры завод, республикӕйы аразджыты ассоциацийы минӕвӕрттӕ, куыстуӕттӕ «Алания продукт» ӕмӕ «Наш», футболы академийы спортсментӕ, Горӕтгӕрон районы 15-ӕм рӕвдауӕндоны минӕвӕрттӕ, ӕппӕт Ирыстон дӕр. Мадзалы бацархайын у алкӕй бон дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй кады гӕххӕттытӕ райстой дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Ӕвзӕрстыты рӕстӕг раст ӕмӕ афойнадыл хъусынгӕнинаг цӕрджытӕм кӕй хӕццӕ кодтой, уый фӕдыл бузныджы фыстӕджытӕ райстой республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы къухӕй. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 151 ӕвзарӕн кампанийы. Се ппӕты цыдмӕ дӕр сӕ хъус дардтой журналисттӕ. Сопровождение избирательной кампании, избирательного процесса представителями СМИ – это большое направление нашего взаимодействия, потому что от того, какую информацию доносят представители СМИ, как сопровождают избирательную кампанию от момента выдвижения политическими партиями своих кандидатов, как оценивают обстановку на избирательных участках, зависит очень многое. Ӕвзӕрстытӕ ахсджиаг къӕпхӕн сты цӕрджыты царды. Махӕн дӕр уацхӕсджытӕн ахсджиаг у алкӕй хъуыды дӕр бахӕццӕ кӕнын цӕрджытӕм рӕстӕй. Ӕхсызгон нын у, кӕй нӕ фӕнысан кодтой, дарддӕр дӕр архайдзыстӕм. Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Кавказы федералон зылды хайады ансамблы концерт ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Снысан ӕй кодтой сфӕлдыстадон къорды 5 азы юбилей ӕмӕ Ног азы бӕрӕгбонӕн. Концерт бабӕрӕг кодтой ӕфсӕддонтӕ, Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ сӕ бинонтимӕ, ветерантӕ, регионалон колледжты студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Ансамблы артисттӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕдтой вокалон-инструменталон композицитӕ, хореографион номыртӕ ӕмӕ авторон уацмыстӕй. Артистты арфӕйы фыстӕджытӕй фӕнысан кодтой Уӕрӕсейы гвардийы республикон управленийы разамынд ӕмӕ ветеранты совет. Аивадмӕ хӕстӕгдӕр Дзӕуджыхъӕуы радон хатт байгом равдыст «Вернисаж года». Егъау коллекци ӕппынӕдзухы хӕстгонд цӕуы ног ӕмӕ цымыдисаг дзауматӕй. Скульптурӕ, нывкӕнынад, графикӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг ӕрмдӕсныйад. Иу залы уыцы иу рӕстӕг ӕвдыст цӕуынц цалдӕр здӕхты. Куыстытӕ иууылдӕр сты, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Аивадуарзджытӕн уыд нывтӕ нӕмттӕ раттыны фадат дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы куыстыты хсӕн дыууӕ иухуызоны ссарӕн нӕй. Сау, урс кӕнӕ хъулон, се ппӕт дӕр алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕнынц адӕймагмӕ. Нывгӕнджытӕ, скульптортӕ, ӕрмдӕснытӕ иумӕ ӕрбамбырд сты ӕрвылазон равдыст «Вернисаж года-мӕ». Кӕмӕдӕр цымыдисаг кӕсы цавӕрдӕр хуыз, чидӕр та йе ргом здахы фӕлгонцтӕм. Ацы равдыст Цӕдис бацӕттӕ кӕны азӕй-азмӕ азы кӕрон. Ӕмӕ дзы равдисӕм ног куыстытӕ, фӕстаг азы кӕцы сарӕзтой нывгӕнджытӕ, уыдон. Куыд ӕрыгон нывгӕнджытӕ, афтӕ хистӕр фӕлтӕр дӕр иумӕ равдисынц сӕ аивад, сӕ курдиат ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ хуыздӕр кӕнынц. Егъау ӕмбырдгонды ис, ном кӕмӕн нӕй, ахӕм нывтӕ. Уый сӕрмагондӕй аивадуарзджыты цинӕн, куыд ӕй схоной, уый сӕхӕдӕг равзардзысты. Ахӕм гӕнӕн ӕрбацӕуджытӕн балӕвар кодта мӕскуыйаг нывгӕнӕг Нина Флоря дӕр. Ис ын йӕхи стиль, импрессионизм примитивизмимӕ, ныв кӕны ӕрмӕст акрилахорӕнтӕй. Эта работа в несколько этапов была нарисована. То есть, когда художник рисует, он в поиске. Вот. И когда этот поиск заканчивается, только тогда работа обретает свой облик. Вот. Эта работа рисовалась несколько недель, ну, больше месяца. Вот. И на этой работе я для себя еще не до конца поняла, кто это, но по ощущениям это могут быть и влюбленные. Мурманскӕй ӕрмдӕсны Виктория Зубицкая ӕрбацӕуджыты сцымыдис кодта гобеленӕй куыстытӕй, техникӕйӕ пайдагӕнгӕ сныв кодта Хъӕрмӕдоны ком, архайдта йыл дыууӕ мӕйы. Была очарованная местностью, горами, естественно. Совершенно не то, что в Заполярье, абсолютно другой ландшафт. И это, как видно, моя первая работа в гобелене выполненная. Это гобелен ручное качество, сделанный из чистой шерсти. Выполнено в классическом стиле. Скульптурӕ дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззад. Зӕгъӕм, фӕззӕджы фӕлгонцы вдисӕг чызг. Худы бӕсты дидинджытӕ, йӕ къаба, ӕфсиртӕ, дыргътӕ, халсартӕй конд, сарӕзта йӕ Деметы Ибрагим. Мӕ куыст хуыйны фӕззӕг. Уый тыххӕй ма уалдзӕджы цы байтауӕм, уый фӕззӕджы нуртымбыл кӕнӕм. Мӕ ацы бӕркад цӕуы фылдӕр сылгоймагӕй. Мӕ сылгоймаджы хуызы уый тыххӕй бавдыстон. Равдыстимӕ иумӕ цӕуы хуыздӕр куыстыты конкурс дӕр. Аргъ сын кӕнынц аивады фӕлтӕрдджын кусджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ райсдзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы лӕвӕрттӕ. Мадзал ахӕсдзӕн январы кӕронмӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы Ног азы турнир фехтованийӕ. Рапиристкӕтӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ архайынц ӕртӕ къорды. Абон у ерысты дыккаг бон. Сӕ тыхтӕ ӕвзарынц дӕсаздзыд чызджытӕ. Ныридӕгӕн хуыздӕртӕ сбӕрӕг сты 16 ӕмӕ 12 аздзыд спортсменкӕты хсӕн. Хорзӕхгонд цӕуынц майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕрыгон рапиристкӕтӕн фадат дӕттынц сӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр кӕнынӕн. Подготовка к этим соревнованиям, наверное, боевая практика перед этими соревнованиями. Мы опять со всеми школами собираемся и начинаем фехтовать. Перед соревнованиями, конечно, каждый спортсмен, я думаю, чувствует некое волнение, мандраж. Приходит намного больше людей, чем бывает на боевой практике, и это, само собой, потруднее. Ацы ерыстӕ Ног азы бӕрӕгбоны тыххӕй сарӕзтам, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр бамбарой, кӕм сын цы нӕ уади, цы сын бакусын хъӕуы, куыд бакусын хъӕуы. Мӕ уыдӕттыл Ног азыл кусын куыд райдайой, уый тыххӕй. Стӕй Ног азы фӕстӕ нӕм ерыстӕ дӕр бирӕ уыдзӕни иннӕ рӕтты. Мӕ уырдӕм дӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы, мӕ сӕхи куыд бацӕттӕ кӕной, ууыл дӕр архайӕм гъер. Мӕ гъер хуыздӕр сӕхи чи равдиса, уыдон уырдӕм ацӕудзысты мӕ сӕ тыхтӕ уым фӕлвардзысты. Республикӕйы цӕуынц егъау ерыстӕ боксӕй дӕр, архайынц дзы хуыздӕр спортсментӕ ӕгас республикӕйӕ, стӕй Хуссар Ирыстонӕй. Иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ техникон цӕттӕдзинад равдыстой ӕппӕт спортсментӕ. Уый та ӕрвылбон тренировкӕты сӕхиуыл кӕй нӕ ауӕрдынц ӕмӕ кӕй кусынц, уый руаджы. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Сахатгай тренировкӕтӕ хорзырдӕм ахадынц ӕрмӕст зондахаст ӕмӕ дисциплинӕйыл нӕ, фӕлӕ ма спортсменты ӕнтыстдзинӕдтыл. Тасойты Тамерлан ацы спорты хуыз йӕхи фӕлвары ӕртӕ азы. Йӕ фыд ӕй ӕрбахуыдта ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, ӕрыгон боксер рамбылдта фыццаг хатт. Бой мой прошел первый, настраивался только на победу. В первом раунде удосрочил соперника. Смотрел его бои на других соревнованиях и подстроился под него и выиграл. Были ошибки с тренером. Он мне рассказал, будем над ними работать и будем сильнее. Ерысты архайы ӕртӕсӕдӕ спортсменӕй фылдӕр, се хсӕн республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты командӕ боксӕй нымад у тыхджындӕртӕй иуыл. Ацы ерысты дӕр сӕхи иттӕг хорз равдыстой. Уӕвгӕ ацы спорты фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоны ӕмрӕнхъ архайынц Уӕрӕсейы иугонд командӕйы минӕвӕрттӕ. Ерысты хуыздӕрты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Фадат сын фӕзындзӕн уӕлдӕр ӕмвӕзады ерысты архайынӕн. Спортсмены подошли более профессионально. Это будет отбор на СКФО, будет отбираться команда, все победители этих соревнований будут отбираться. Ну, пока это предварительные бои, и здесь, ну, как бы сильных таких боев нету, они в основном будут в полуфинале и в финале. В соревнованиях боксируют 6 боксеров среди мужчин и этих юношей, которые представляют сборную России. Ерысты архайдтой Хуссар Ирыстонӕй спортсментӕ дӕр. Дыууӕ боны дӕргъы сӕ техникӕйӕ цымыдис кодтой куыд фӕлтӕрджын боксерты, афтӕ спортуарзджыты дӕр. Спортсмены Южной Осетии идут без поражений в этом году. Но они каждый год приезжают хорошо подготовленными. Но в этом году, вот, насколько я вижу, ребята реально выросли. Вот, и мы их также пригласили. И они показывают красивый бокс, как взрослые, так и молодое поколение. Пришел поддержать нашу команду и, в принципе, всех ребят. Я всех здесь знаю, можно сказать. И да, у нас много перспективных и хороших ребят, которые показывают себя хорошо как у нас сейчас на республике, так и за ее пределами, представляют нашу республику, так как на СКФО, на чемпионатах России. И думаю, сейчас у нас сформируется сборная республики. Дальше мы идем на СКФО и будем представлять нашу республику за ее пределами. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахӕм егъау ерыстӕ цӕуынц фыццаг хатт. Сӕ саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Турниры нысан ацы спорты хуызмӕ фӕсивӕды ӕргом раздахын, ӕфтауын сӕ ӕнӕниз цардыуагыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.